Mi sistema de patrullas, el secreto del éxito en la en la formación de ciudadanos de bien. A menudo me preguntan cuál es el secreto de nuestro movimiento. La respuesta es sencilla, es el sistema de patrullas. Para mí, este sistema no es simplemente una forma de organizar a los muchachos, es el único método posible para el verdadero escultismo. Si una tropa no se rige por la vida en patrulla, puede ser un grupo de jóvenes muy disciplinado, pero os aseguro que no es una tropa scout. Mi intención siempre ha sido transformar a los jóvenes de una actitud de ¿qué puedo obtener? Es a una de ¿qué puedo dar? Y es en la pequeña patrulla donde este milagro ocurre. ¿Cómo nació esta idea? De Mafeking a Brownsea. Todo comenzó en el asedio de Mafeking, allá por 1899. Allí vi a un grupo de muchachos, el cuerpo de cadetes liderado por el joven sargento mayor Goodyear, realizar tareas de hombres. Llevaban mensajes bajo el fuego enemigo y vigilaban los puestos con un valor que asombraba a los veteranos. Recuerdo a un muchacho pedalear su bicicleta tan rápido a través de las balas que cuando le advertí del peligro, me respondió riendo: «Pedaleo tan rápido, señor, que nunca me alcanzarán». Aquellos muchachos me enseñaron que, si les das una responsabilidad real y confías en su honor, responderán con una eficacia asombrosa. Por eso, cuando regresé a Inglaterra, decidí probar estas ideas en la isla de Brownsea en 1907. Formé 4 patrullas iniciales, los cuervos, los lobos, los toros y los chorlitos, y puse a los muchachos mayores al mando. El éxito fue total porque la patrulla es la unidad de trabajo y de juego. Es allí donde cada uno de vosotros deja de ser uno más para convertirse en alguien indispensable para sus hermanos. La patrulla, vuestra pequeña banda de amigos. Una patrulla debe ser pequeña, de 6 a 8 muchachos. Si sois más de 8, el grupo se rompe. Si sois menos de 5, no tendréis fuerza para las tareas de campamento. La patrulla es como una pandilla natural de amigos, pero con un propósito noble. En ella, cada uno de vosotros tiene un cargo que desempeñar con alegría y responsabilidad. Vuestros cargos y responsabilidades. Como vuestro jefe scout, os digo que ningún cargo es superior a otro. Todos sois eslabones de una misma cadena. El guía de patrulla es vuestro líder, pero recordad, su misión es guiar, no empujar, ni mucho menos arrear a sus scouts. Él debe ser vuestro hermano mayor y enseñaros con su propio ejemplo, ganando insignias y viviendo la ley antes de pedíroslo a vosotros. El subguía es su mano derecha, siempre listo para apoyarlo y aprender a liderar cuando llegue su turno. Para que todo marche sobre ruedas, el secretario lleva vuestros registros y custodia vuestros secretos con discreción. El tesorero cuida los peniques de la patrulla, inculcando la honestidad y el ahorro, y el intendente se asegura de que vuestro equipo y vuestro rincón de patrulla estén impecables. Porque un scout no vive a lo bruto, sino con orden. El cocinero nos deleita en campamento, el enfermero cuida de nuestra salud y el guardián de leyenda protege nuestra historia mística. Cada uno de vosotros debe ser un experto en lo suyo para que la patrulla sea invencible. El honor y la mística, el animal tótem y el libro de oro.
Cada patrulla lleva el nombre de un animal o ave. Elegid uno cuyas virtudes os inspiren y cuyo grito podáis imitar a la perfección para llamaros en la distancia o en la oscuridad. Si sois de la patrulla lobo, sed perseverantes y trabajad en equipo. Si sois águilas, mantened vuestros ojos siempre bien abiertos. Y si sois leones, sed nobles y valerosos. Defended vuestro banderín como si fuera vuestro propio honor. Es el alma de vuestra patrulla y debe acompañaros a todas partes. Vuestro tesoro más preciado es el libro de oro. No es un simple cuaderno de actas, sino una bitácora ricamente adornada, donde debéis anotar vuestras aventuras, anécdotas divertidas, fotos y esos secretos que solo los miembros de la patrulla conocéis. Servirá para que los nuevos scouts sientan el orgullo de pertenecer a una estirpe de muchachos valientes. El gobierno de la tropa y la vida al aire libre. La Corte de Honor es la fuerza motriz que custodia el honor de la tropa. Allí vuestros guías de patrulla se reúnen para decidir el programa, otorgar premios y resolver problemas de disciplina. Es una escuela de democracia donde aprendéis a representar el punto de vista de vuestros hermanos y a acatar la decisión de la mayoría con deportividad. Mis decisiones como jefe scout son escuchadas, pero recordad que en la Corte de Honor el jefe de tropa no tiene voto. Todo este adiestramiento tiene un solo fin: prepararos para la vida en el bosque. Una semana de campamento vale más que 6 meses de instrucción teórica en un salón. I shall dare say... En la naturaleza aprendéis a valeros por vosotros mismos, a rastrear, a orientaros por las estrellas y a cocinar vuestro propio pan sin utensilios. El juego es nuestro gran maestro. Juegos de acecho como el juego de Kim o la búsqueda del tesoro os darán sentidos más agudos que los de cualquier habitante de la ciudad. La promesa, vuestra palabra de honor. Finalmente, nada de esto tendría sentido sin nuestro código de honor. Al hacer vuestra promesa, os comprometéis por vuestro honor a servir a Dios y a vuestra patria, a ayudar a los demás y a cumplir la ley Scout. Recordad siempre, el honor de un Scout consiste en ser digno de confianza. Si un Scout falta a su palabra, ha fallado a lo más sagrado que posee. Haced una buena acción diaria, por pequeña que sea. Una sonrisa, una mano tendida a un anciano o una palabra de aliento son actos que construyen la paz. Mi meta es que dejéis este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis. Trabajad juntos, jugad limpio y mantened siempre alto el espíritu de vuestra patrulla. Buen camino y buena caza, mis muchachos.